Helo na, croeso i'r wers bach ioga ni wedi gael heddi gyda fi Efa. Os chi wedi neu ioga o blaen neu os chi heb neu ioga o blaen, bydd heddi'n siwtio chi'n iawn, achos fi jyst yn mynd i wneud pethau eitha syml a mynd nôl â ni at basics ioga. Felly pa symudiadau sy'n dda i wybod gyntaf a ymarfer anadlu a shwd ni'n gallu defnyddio'r anadl i helpu ni ymlacio pan ni'n pryderus, nerfus, neu felly teimlo bach lawr. Felly, na gyd bydd angen arno ni heddi yw mat. Dyna beth sy'n grêt am ioga. Na gyd sy'n angen arno chi yw mat a bach o le. A os bydd dim ydych chi mat, mae carpet neu llawr pen yn gweithio'n iawn am heddi. Felly, i ddechrau, ni'n just yn mynd i ddechrau yn ista. So, newch yn siŵr bod chi'n gyfforddus. Chi'n gallu plygu coesau fel hyn, neu chi'n mynd â'ch pengliniau chi, lan i chi, fel bynnag chi eisiau bod. Ac yn gyntaf heddi, ni'n mynd i canolbwyntio ar yr anadlu, sut i anadlu'n iawn. Ac wedyn, bydd ni'n mynd ymlaen i symudiadau ioga a shwd ni'n gallu defnyddio'r anadl pan ni'n symud. Iawn, felly, i ddechrau dewch chi eistedd gyfforddus, dwylo ar y pengliniau, gwelwch chi ymlacio'r ysgwyddau nôl. Dod ar gen i fyny tymed bach, newch yn siŵr bod y cefn yn syth. A pan ych chi'n barod, cymryd anadl mawr i fewn trwy'r trwyn ac allan trwy'r trwyn. Unwaith eto, cymerwch anadl mawr i fewn trwy'r trwyn ac wrth i chi anadlu allan, teimlwch gyd o stres a unrhyw beth arall sydd wedi digwydd yn eich diwrnod yn gadael y corff. Ac unwaith eto, anadlwch i fewn ac wrth i chi anadlu allan, jyst teimlwch popeth o'r diwrnod jyst yn gadael ac yn helpu ni ymlacio. Felly yn nesaf, dewch ar dwylo ar y bol, so dwy law ar y bol. Be fi eisiau chi wneud yw pan bych chi'n anadlu i fewn nesaf trwy'r trwyn, fi eisiau chi anadlu i fewn i'r bol, so bych chi'n teimlo'r bol yn dod lan ac yn fawr. A dyna sydd ni'n gwybod bod ni'n anadlu'n iawn pan bod ni'n anadlu mewn i'r bol. Ac wrth i ni anadlu'n iawn, mae'n helpu ni ymlacio, helpu ni gadw ffocws fyd pan ni'n gwneud gwaith ysgol, neu ymarfer corff neu unrhyw beth fel yna. Felly dwylo ar y bol, anadl mawr i fewn trwy'r trwyn, ac anadlwch allan. Unwaith eto, anadl mawr i fewn trwy'r trwyn, teimlo'r bol yn mynd yn fwy, ac anadlu allan. Neis. Wedyn pan ych chi'n barod eich dwylo nôl i'ch pengliniau. Ni cymryd un anadl mawr i fewn trwy'r trwyn eto, mewn â ni. Dewch eich ysgwyddau lan i'ch clustiau tro hyn, ac wedyn wrth i chi anadlu allan, dod ar ysgwyddau lawr ac ymlacio nhw. A pan ych chi'n barod, agor eich llyged. Neis, a dyma ni'n ista. Felly, ar ôl i ni cael ymarfer bach yn anadlu, newn ni jyst wneud bach o symud, bach o beth o symudiadau syml ioga, a wedyn newn ni fynd nôl lawr i ymlacio. Felly, wrth ni anadlu fewn, ni'n mynd ar dwylo i fyny nawr, dechrau symud. A fi moyn chi roi lot o bwer mewn i hwn, lot o egni, felly really stretchwch mewn i'r bysau yna, stretchwch y dwylo, edrychwch i fyny. Ac wedyn, wrth i ni anadlu allan nawr, fi eisiau chi mynd ar llaw chwyth tuag at y penglin dde, a edrych tu ôl ar ysgwydd dde. Anadlu fewn, dod ar dwylo holl ffordd o lan. Llaw chwyth, llaw dde nawr, yw bengli y chwyth. Llaw chwyth tu ôl chi. Edrych tu ôl chi. Neis, so dod ar dwylo'r holl ffordd lan. Ac wedyn ni jyst yn mynd i ddod nhw holl ffordd lawr, tuag at y llawr. Rhowch pen i lawr y feiliad. Ymlacio fan hyn.
a dod o'r dwylo nôl tuag atoch chi. Cadw'r dwylo o flaen i chi, a wedyn ni ddod arno i bob bedwar. Felly dwylo o dan yr ysgwyddau, pengliniau o dan y cluniau fan hyn o dan y hips. Tops o trad yn fflat ar y llawr. So ni gyd i wneud cath hapus, cath trist o blaen felly. So ni'n mynd i wneud na nawr, ond defnyddio'r anadl gyda'r symudiadau, iawn. Felly, wrth i'r gath fynd yn hapus, ni'n mynd i anadlu fewn. Ac wrth i'r gath fynd yn flin, ni'n mynd i anadlu allan. Anadlu allan, pwysio'r llawr i ffwrdd, dod ar gen tuag at y chest. Na ni pwysio'r bol mewn i'r cefn. Ac anadlu fewn, cath hapus, gwyn bach mawr ydych chi moyn. Anadlu allan, cath trist. Neis, da iawn. A wedyn, dod â'r cefn nôl nes bod e'n fflat. A ni'n mynd i symud y gos dde hyn nawr, nôl i gefn y mat, a gwthio mewn i'r sawdl, mewn i'r heel, iawn. A be ni'n mynd i wneud nawr, iwsio bach o balance, i dod â llaw dde, y holl ffordd lan, edrych lan tuag at y dwylo sy'n agor lan y corff. Os chi eisiau bach mwy o hwyl, chi dod â'r goes na i lan. A'i helpu gyda balance, cadwch y llygad ar un spot. Gallai bod yn y to, neu ar y llawr, lan i chi. Pan chi'n barod, dod â'r gos na nôl, lawr a fe, penglin nôl lawr i'r llawr. Neis. Nawr, ochr arall, gos chwyth mas. Gwthio mewn i'r sawdl, dod efo lawr i'r llawr. Pan ni'n barod, dod o'r llawr chwyth yn y holl ffordd lan. Stretcho'r corff, agor y chest. A os ydych chi'n moyn bach mwy o balance, byddwch yn ofalus bod dim byd rownd chi gallu bwrw. A phan chi'n barod, dod ar gosau fe, gwthio i fewn i'r sawdl, edrych lan tuag at dwylo. A fe dod efo holl ffordd lawr, a lawr â ni. A nawr, ni'n mynd i fynd lan y ci ar ei lawr. So, twcio'r trad, gwthio penol i fyny tuag at y to, a wedyn gwthio pwysau'r corff i fewn i'r trad. A wedyn ni'n gallu cerdded y ci wedyn, mynd cwbl o steps, twymo lan y coesau yna, a wedyn pan ni'n barod, ni'n gallu cerdded y ci o holl ffordd lan i'r dwylo. A wedyn dod o'r dwylo hanner ffordd tuag at y pengliniau. Edrych yn sydd o'ch blaen. A wedyn dod â nhw y holl ffordd lawr tuag at y llawr. A wedyn ni'n mynd i ddod ar trad, dechrau dod â nhw mas tyma bach. A wedyn ystedwch lawr mewn i squat bach fel hyn. Neis. A be chi'n gallu gwneud, pwsiwch brichau nôl tuag at y pengliniau a sythu'r cefn. A gallwn ni gymryd eiliad bach fel hyn nawr i ddod nôl at yr anadl, helpu ni ymlacio, anadlu fewn trwy'r trwyn, ac anadlu allan. A cadwch mlaen anadlu, unwaith eto anadlu fewn, ac anadlu allan trwy'r trwyn. Wedyn, dod ar dwylo tuag at y llawr, a ni'n mynd i gwthio holl ffordd fyny, a wedyn dod o'r dwylo lan gyda ni. Neis! A dyma ni'n sefyll ar ben y mat. Dwylo lawr wrth ein ochr. So, be fi'n mynd i wneud nawr, cyn i ni orffen yn gloi, fi'n mynd i ddangos sun salutation i chi. Sef dyma rili sylfaen lot o bethau yn yoga, lot o symudiadau, a mae'n rhywbeth chi gallu dysgu a wneud yn rwydd eich ben eich hun. Felly, ni'n mynd i anadlu fewn, dod o brichau i fyny, edrych lan tuag at y bysedd, wrth i ni anadlu allan, dod ar dwylo lawr i'r llawr tuag at y trad. Wedyn ni'n mynd i symud y trad yn ôl tuag at cefn y mat, so ni fel plank fan hyn. A wedyn ni'n mynd i gwthio a wasgu pwysau'r corff lawr i'r mat, dechrau siŵr bod y brichau neis ac yn gryf. Cadwch dwylo wrth y chest, ac yn ofalus nawr achos ni'n mynd i iwsio yr asgwrn ar y cyhyr a'r cefn. Ni'n mynd i wthio lan ar y bach, a wrth i ni ddod o lawr tuag at y llawr, ac wedyn gwthio nôl lan mewn i'r ci ar ei lawr, downward dog.
Neu stretcho'r coesau mas na nôl eto, symud. A wedyn ni'n mynd i cerdded y holl ffordd lan, tuag at y dwylo eto. A nadlu fyny, nadlu fewn i ddod fyny, nadlu allan, dod o dyn nhw lawr. A yn dod ar brychau'r holl ffordd lan, tuag at y dwylo. Mae'n lawr ar nhw, tuag at y brest. Neis. A nawr, ar ôl hwnna, ni'n mynd o'n ôl i ystod lawr ar y llawr. Felly, dewch i ystod lawr, a cadwch eich trad yn syth o'ch blaen chi, felly gwthiwch i fewn i'r sodle. A nadlwch i fewn ar y brychau i fyny, edrych lan tuag at y bysau, a nadlwch allan, dewch ar dwylo tuag at eich trad, edrychwch tuag at eich trad, a cadwch y cefn yn syth. Fel bych chi'n gweld fan hyn, so ni eisiau mynd fan hyn, ni eisiau cadw fe'n syth ac wedi ymlacio. A nadlu fewn i ddod o lan, a wedyn ni eisiau cyhyrra'r bol i ddod ar corff o holl ffordd lawr i'r llawr. Dewch eich pengliniau tuag ato chi, a ni'n mynd i gael bach o hwyl fan nawr, bach o iwsio'r cyhyrra a plygu'r cefn, dod ar dwylo lawr. A wrth i ni adlu fewn, ni'n mynd i wthio'r dwylo lawr a gwthio'r hips a cliniau lan tuag at y to. Neis. A dod yn nhw lawr. A wedyn, gwelwch chi gallu twtio tu ôl eich trad chi da'ch dwylo. A gwthio lan eto. A o'n ni'n gallu cerdded yr ysgwyddiau dan bach. A gwthio nôl lan eto. A dadlu allan lawr. Neis. Yn nadlu i fewn trwy'r trwyn. Yn nadlu allan. A wedyn, i orffen, ni'n mynd i ddod a pengliniau tuag ato ni. Dewch eich dwylo. Bach trad mewn eich dwylo. So, y dwylo i tu allan y traed. A maen nhw'n galw hwn babi hapus. A ni'n mynd i ddod a pengliniau tuag at armpits ni, yn cliniau ni. A wedyn pwsio'r trad i lawr. A os chi moyn, chi gallu stretcho mewn i un cwrs, stretcho mewn i llall, stretcho mewn i'r ddau. Bach o hwyl, stretcho cefn y coesau. A pan ych chi'n barod dod o'r coesau lawr, tuag at waelod y mat, yn barod i ymlacio. Mae'n bwysig yn ôl bob gwerth ioga neu bach o ymarfer corff bod ni yn ymlacio. A ni jyst yn mynd i ymlacio am 2 neu 3 munud nawr. So, unwaith eto, ni'n mynd i fynd nôl at y nadlu mewn i'r bol iawn. So, dewch eich dwylo ar eich bol. Gadael eich trad, fynd yn drwm, ymlacio'r ysgwyddau. A gwelwch chi os ych chi'n gallu ymlacio cyhyrra'r gwyneb. Felly ymlaciwch y croen ti, a bwys y gen a'r ceg. Ymlaciwch rownd y trwyn, y llygad, yr eiliau. A gwelwch sy'n hyd yn oed yn gallu timlo y gwall ar eich pen yn ymlacio. Pan ych chi'n barod, cymerwch yn anadl mawr i fewn trwy'r trwyn. Timro bol yn codi wrth eich dwylo. Ac anadlu allan. Unwaith eto, anadlu mewn trwy'r trwyn. Gweld y bol yn mynd yn fwy o fwy o seis. Ac anadlu allan. A jyst newch hynny nawr gyda anadl eich hun. Ac yn ffindio'ch anadl chi. Eich anadl unigryw chi. Mae anadlu pawb yn unigryw. Symud pawb yn unigryw. Ond beth sy'n bwysig, bod chi jyst yn ffindio beth sy'n gweithio i chi a beth sy'n iawn i chi. Fel popeth yn mywyd. Ffindiwch beth chi'n hapus gyda. Cofiwch anadlu mewn trwy'r trwyn. Anadl mawr ac anadlwch allan trwy'r trwyn.
Ac os bach meddwl yn dechrau redeg a meddwl am holl fath o bethau, bob fath o bethau, pidwch o poeni, mae'n naturiol bod y meddwl yn redeg off weithiau. Na gyd sy'n eisiau gwneud yw dod â fe nôl i rando ar yr anadl. Ach, jyst meddyliau o heina, dyn nhw'n bwysig, jyst dod â fe nôl i ffocysu ar yr anadl. A wedyn, pam ych chi'n barod, ni'n mynd i ddod â'r pengliniau tuag ato ni. Ni'n mynd i just spin around yn cylch bach, roi'r massage bach i'r cefn. Pam ych chi'n barod, dewch ar eich ochr mewn fel siap babi bach. Cadw'r llygad ar gau am nawr a wedyn gwthio i fyny i ddod i eistedd. Gweld os chi'n just cadw'r llygad ar gau, pidwch poeni os chi'n eistedd yn y lle anghywir, just byddwch yn gyfforddus. A ni'n mynd i gadw'r llygad ar gau, cael un adl mawr i fewn gyda'n gilydd. A nadlu allan, dod o'r dwylo tuag at y fres. A pan bych chi'n barod, agor y llygad. Mani. Diolch am ddod a joino fi am sesiwn bach o yoga heddi. Gobeithio bod chi wedi joio, bod chi nawr yn teimlo wedi ymlacio bach a bach mwy ysgwydd. Diolch yn fawr. Na fe.